Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъдабон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Нӕуӕдзӕм азты райдианӕй кӕд дзӕвгар рӕстӕг рацыд, уӕддӕр знаджы сау хъуыдытӕ баззадысты нӕаивгӕ. Афтӕ азы рацыд Абхазы ӕрцӕугӕ трагедийыл. Гуырдзыстоны хотыхджын ӕфсӕдтӕ ӕрыппӕрстой абхазаг хӕдтӕхӕг ӕмӕ бабын кодтой бирӕ адӕм, се хсӕн сывӕллӕттӕ дӕр. Трагедийы амӕттӕгты мысынц куыд Абхазы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр. Ӕрвылаз дӕр цыппӕрдӕсӕм декабры ӕфсымӕрон абхазаг адӕм нысан кӕнынц Стыр хъыджы бон. Ацы бон 1990 дыккӕгӕм азы гуырдзиаг лӕгхортӕ фехстой ӕмӕ спырх кодтой абхазаг хӕдтӕхӕг. Йӕ мидӕг бадтысты сабитӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ зӕрӕдтӕ. Уӕд стыр тохтӕ цыд Ткварчалайы ӕмӕ сӕ удтӕ фервӕзыны сӕраппонд тахтысты Гудаутмӕ. Уыдысты дыууӕ хӕдтӕхӕджы, фӕлӕ дзы иу нал фӕхӕццӕ йӕ бынатмӕ. Латайы хъӕуы сӕрмӕ куы рбахӕццӕ, уӕд сӕ уырдӕм фехстой гуырдзиаг агрессортӕ. Уыцы тугуарӕн бон фӕмард сты хӕдтӕхӕджы чи уыд, уыдон иуылдӕр, стай дыууӕ адӕймаджы, уыдоны хсӕн 35 сабийы ӕмӕ астӕй та ӕнхъӕлцау чи уыд, ахӕм сылгоймӕгтӕ. 14 декабря два вертолета вылетели с Гудауты, приземлились в Ткварчале, привезли гуманитарную помощь и обратно полностью загружены оба вертолета вылетели в Гудауты. К сожалению, один вертолет так и не долетел. Он был сбит грузинской ракетой «Земля-воздух» над Латой. Это населенный пункт, тогда контролируемый грузинскими войсками. И весь, и все пассажиры, 84 человека и 3 человека экипажа сгорели заживо. У меня есть друг детства, Эдуард Нанба. Он до войны, он певец, он до войны замечательно пел в ансамблях, его называли Соловьем Абхазии. Вот он мне рассказывал, я 2 дня и 2 ночи искал своих девочек, так и не нашел. Дело в том, что две его дочери были в этом вертолете, и они там сгорели. Столько лет прошло, вот Эдуард так и не спел, больше не вышел на сцену. Уыцы гуманитарон акцийы тыххӕй зыдтой куыд Уӕрӕсе, Абхаз, афтӕ Гуырдзыстон дӕр. Тынг хорзӕй зыдта нӕ иумиаг тугдзых знаг, хӕдтӕхӕджы сабитӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ кӕй ис, фӕлӕ уӕддӕр знаг бакодта йӕ фыдми ӕмӕ удгасӕй басыгъта стай дыууӕ адӕймаджы. Дыккаг хӕдтӕхӕг аивӕрзт ӕмӕ ныххӕццӕ Гудаутмӕ. Дыууӕ хӕдтӕхӕгӕн кӕрӕдзимӕ бастдзинад уыд эфиры фӕрцы. Фыццаг сгарӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый йӕхи цӕстӕй федта, судзгӕ ком арфы куыд ныххаудта, уыцы намонд лигъдӕтты хӕдтӕхӕг. И мы летели туда парой вертолетов. Был у нас один, одна мука. И на обратном пути мы должны были людей вытащить и перевести их в город Гудаута. Где-то в районе 15 часов мы вылетели с города Ткварчал в сторону Гудаута, в район населенного пункта в горах. Пролетел он Лата и ущелье, вот это Кодорское ущелье. И вот где-то в горах он падал, видел, как он дымил, большой у него дым от него шел. Я понял, что вертолет сбит ракетой земля-воздух, типа стрела. Пока он не упал о землю, понял, что там живых уже никого не останется. Ну, развернулся и пошел в сторону Гудаута. После того, как я выключился, люди вышли и стали спрашивать, где второй вертолет. Ну, я им объяснил, что вертолет упал, и он уже не прилетит. И, по всей видимости, я сразу сказал, что, скорее всего, там живых никого не останется. Хотя я к тому времени на всякий случай уже готовился к вылету. Меня просто уже не пустило. Там у нас была оперативная группа генералом. Вот он мне не разрешил вылетать, тем более она и в самом деле там уже никто живой бы не остался. И люди просто начали плакать. Многих там на втором борту находились родственники, семьи, так как на один вертолет все не могли поместиться, для этого был и второй борт. Ацы трагедийы фӕдыл арӕзт ӕрцыд ӕртӕ цырты: иу Ткварчалайы, хӕдтӕхӕг кӕцӕй стахт, дыккаг Латайы, зӕхмӕ цы ран ӕрхауд, иннӕ та Гудауты. Намонд лигъдӕттӕм сӕхиуӕттӕ цы ран ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ сын ӕрхизын цы ран нал бантыст, уым. Куыд диссаг у, уӕдӕ 1990 дыккӕгӕм азӕй бирӕ рӕстӕг рацыд, фӕлӕ знаг уӕддӕр нӕ аивта. Фӕлтӕртӕ ивынц, фӕлӕ нӕуӕсӕм азтӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны ма Абхазӕн Гуырдзыстон цы фыдмитӕ бавзарын кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕ бон зӕгъын у, знагӕн йӕ сырдон митӕ йӕ туджы кӕй сты ӕмӕ сын фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ кӕй хизынц. Мах ӕфсымӕрон Абхазы бӕстӕимӕ дих кӕнӕм нӕ цины бонтӕ, нӕ хъыджы бонтӕ дӕр сты иу. Хуссар Ирыстоны адӕмӕй рох нӕу, цыппӕрдӕсӕм декабры 1990 дыккӕгӕм азы Латайы сӕрмӕ цы трагеди рцыд, уый. Нӕ рыст у иумиаг ӕмӕ нӕ нын ӕй чи рхаста, уыцы знаг дӕр нын у иумиаг, ӕмӕ йӕ ныхмӕ дӕр тох кӕндзыстӕм иумӕ. Джиоты Оксана, Тадтаты Заринӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ирон культурӕ ӕмӕ традицитӕ ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты Сатанайы къӕбицы. Ахӕм цымыдисон мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд Дзауы астӕуккаг скъолайы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм бӕрӕгбонон изӕртӕ уадзыны хъуыддаг ӕвӕрццагӕй бандавдзӕнис рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладон фарстытыл. Фӕахъаз сын уыдзӕнис сӕ нӕ фыдӕлты истори хуыздӕр базонынӕн. Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ бацӕттӕ кодтой мадзал Сатанайы къӕбиц. Хайад дзы райстой ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Алы адӕмыхаттӕн дӕр ис йӕхи культурӕ, йӕхи гъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ. Ирон адӕм уыцы гъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕй сты хъӕздыг ӕмӕ ӕппӕт уыдӕттӕ ирдӕй равдыстой мадзалы архайджытӕ. Цымыдисон инсценировкӕтӕ, ирон бӕрӕгбӕттӕ, ирон къӕбиц ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Алцыдӕр дзы фенӕн уыд мадзалы. Фыццагдӕр тырныдтой чи аивдӕр ракувдзӕн ӕмӕ чи рӕсугъддӕр раарфӕ кӕндзӕн, уымӕ. Хуыцау ӕмӕ искӕнгӕ загътай базарса нӕ циндзинады сӕр. Ыцар иугӕнӕн корам, садагонӕн ахъохъгӕнӕг, не ххуысгӕнӕг цо, охамор фӕндуне форболахур кӕнӕд. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой сӕ дадатӕ ӕмӕ нанатӕ. Сӕйраг ӕмӕ бӕрнон жюри дӕр уыд уыдоны скондӕй. Мадзал бакодта Дзауы поселочы куырыхондӕр ӕмӕ дзырддзӕугӕдӕр лӕгтӕй сӕ иу Тедеты Маир. Уый раарфӕ кодта, мадзал чи бацӕттӕ кодта ӕмӕ дзы хайад чи райста, уыдонӕн иуылдӕр. Мӕнӕ нӕ кӕстӕр фӕсивӕд ку базонуй, нӕ фидӕлтӕ фӕд размӕ машинисты фынгы дӕр куыд зыдтой, кувын дӕр куыд уӕзданӕй зыдтой, ӕвзагӕй дӕр куыд дзӕбӕх сыгъдӕг уыдысты, афтӕ хъуамӕ бафӕзмӕм мах дӕр ӕмӕ дзӕбӕхӕй уӕм. Арфӕгонд уӕд мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхи хорз кӕй бацӕттӕ кодтой, уый ирдӕй фенӕн уыд цы хӕринӕгтӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ равдыстой, уыдонӕй. Куыд зӕгъӕм, задын, къӕлуа уӕливыхтӕ, бӕгӕны. Равдыстой ирон карздӕр нозт арахъ, Уастырджийӕн хӕйрӕг куыд дардта, уыдӕттӕ. Уый та дзурӕг у, нӕ фыдӕлтӕ арахъхъӕй дзуӕрттӕм кӕй нӕ куывтой, уымӕн ӕмӕ арахъ хӕйрӕджы рафӕлдисгӕ нозт кӕй у. Зарыдысты ирон адӕмон зарджытӕ. Бӕрӕгбонон мадзал рауад рӕсугъд ӕмӕ аив. Ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз кӕнынц ӕмӕ дзурӕг сты рӕзгӕ фӕлтӕр ӕгъдауджын ӕмӕ ӕнувыд хъомылад кӕй райсдзысты, ууыл. Нӕ сывӕллӕттӕй кӕй нӕ ферох уыдзысты, нӕ фыдӕлтӕ нын цы хъӕздыг хӕзнатӕ ныууагътой, уыдон. Ӕмӕ сомбоны ирон ӕгъдӕуттӕй ӕмӕ традицитӕй кӕй рӕсугъд кӕндзыстӕм нӕ цард ӕмӕ сӕ кӕй парахат кӕндзыстӕм. Битеты Ирина, Тедеты Ляна, Цыхуырбаты Ирана, информацион рауагъд «Абон». Ацы аз Бибылты Анатолий барамынмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы расидтӕуыд Хетӕгкаты Къостайы азӕй уый нысанӕн ӕппӕт республикӕйы дӕр уагъд цӕуынц мадзӕлттӕ. Абон та Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд театралон фестиваль Хетӕгкаты Къостайы коннывтӕ райгас сты, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Хӕцы райстой Цхинвалы цалдӕр скъолайы театралон коллективтӕ. Йӕ мидис уыд, цӕмӕй Къостайы коннывыл ӕрымысой сюжет ӕмӕ дзы саразой цыбыр спектакль. Йӕ кӕрон та уыдзӕн нывмӕ гӕсгӕ арӕзт. Къоста сидти Уастырджимӕ, фыййаумӕ, исчимӕ, исчимӕ сымахӕй, исчимӕ, ома фӕтӕгмӕ, цӕмӕй адӕмы рамбырд кӕна. Ӕмӕ сӕ бынтон сӕхи ма бауадза. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фараст ӕхсӕвы иу градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕбӕл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.